Dadeer di'ak, loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian. Loron kmanek ida ohin ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu ita reflete hamutuk sobre santidade lori ita tama iha realidade moris loron-loron nian. Antes ita reflete hamutuk títulu ka tópiku ida-ne'e, ha'u konvida ita atu rona hamutuk Sagrada Eskritura ne'ebé mak ita sei foti husi Evanjellu São Mateus ninian, kapítulu 5, versíkulu 20 to'o 26. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia-tun ba eskolante sira: Imi-nia justisa la loos liu karik eskriba no farizeu sira-nian, imi sei la tama iha reinu lalehan. Imi rona dehan ba beiala sira nune'e: Ó keta oho, ema ne'ebé oho sei hetan justisa. Maibé ha'u dehan ba imi, ema ne'ebé laran nakali hasoru nia maun-alin sei hetan lia justisa. Ema ne'ebé bolu nia maun-alin beik-teen sei tama iha tribunál Sinédriu nian. Se bolu nia maun-alin ne'e ema aat, sei hetan terus ahi. Nune'e duni, ó atu hasai daudaun karik ó-nia buat karan iha altár fohon, ó hanoin kona katak ó aat malu ho maun-alin ruma, husik hela ó-nia buat karan, bá uluk dame malu ho nia. Hafoin mai hasai ó-nia buat karan. Ó bá dame lalais tiha ho ema ne'ebé imi na'in-rua haksesuk malu, molok imi tama iha tribunál. Keta halo be nia fó ó ba juís, juís fó ó ba kadeia. Ha'u dehan lia-loos ba ó, ó sei la sai husi ne'ebá to'o selu doit ikus. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Evanjellu ohin lori ita ba reflesaun ne'ebé mak ita atu ko'alia kona-ba santidade lori ita tama iha realidade moris loron-loron nian. Ita ko'alia kona-ba fiar, ka ita ko'alia kona-ba fé kristaun ninian, ne'e relasiona ho ita-nia atitude, ka ita-nia maneira oinsá ita atu moris. Ita ko'alia kona-ba fé, ka ita ko'alia kona-ba ita-nia orasaun. Orasaun ne'e ligadu ho saida mak ita atu halo, no saida mak ita halo iha ita-nia moris loron-loron nian. Ita ko'alia kona-ba fé ka fiar iha ne'ebá iha dimensaun rua ne'ebé mak prinsipál. Dimensaun primeiru, ita ko'alia kona-ba orasaun ne'e diálogu ka ita-nia enkontru, ka maneira ita kria relasaun intimasaun entre ha'u ho Maromak. Iha ne'ebá ha'u ka pesoa ida ne'ebé mak reza, ha'u fiar katak Maromak nu'udar ida ne'ebé mak aas liu, ida ne'ebé mak boot liu, ka ida ne'ebé mak sai na'in ba realidade hotu-hotu, tantu mós ba ita ema, ha'u ko'alia ba nia, ha'u hato'o ba nia ha'u-nia preokupasaun, liuliu ha'u hato'o ba Maromak buat ne'ebé mak ha'u fiar, ha'u-nia konfiansa tomak, esperansa tomak ne'ebé ha'u hato'o ba Maromak. Tan ne'e orasaun ne'ebé mak ita halo tenke lori ita atu tama liután iha realidade in persona. Realidade ne'ebé mak halo ha'u enkontru Maromak, halo ha'u sorumutu ho Maromak. Segundu, orasaun tenke lori ita bá hasoru malu ho ema seluk. Katak orasaun la'ós de'it ligadu ha'u ho Maromak, ka ne'ebé mak ita hanaran realidade vertikál, hosi ha'u sa'e ba Maromak. Maibé orasaun mós relasaun ho ha'u ho ema seluk, ou ne'ebé mak ita hanaran orizontál, ka fiar ne'ebé mak halo ha'u bele manifesta ha'u-nia fiar, ha'u-nia orasaun sira ne'ebé mak ha'u hato'o ba Maromak, liuhusi ha'u-nia moris konkretu, ha'u-nia moris loron-loron ninian. Entaun ita ko'alia kona-ba orasaun, ka ita ko'alia kona-ba fé, ne'e ita ko'alia kona-ba ha'u ho Maromak, tantu mós ha'u-nia prezensa ka ha'u-nia partisipasaun iha realidade moris loroloron nian. Tan ne'e mak ita haree ne'e Jesus ohin afirma mai ita iha Evanjellu. Se ne'e kuaze ita-nia fé la di'ak liu ka la loos liu, ema farizeu no ema eskriba sira, iha ne'ebá ita la soin ba salvasaun Maromak nian ka ba reinu lalehan ne'ebé mak Maromak prepara ba ema fiar-na'in sira. Tanba saida mak Jesus prefere liu ba iha ema farizeu no eskriba sira? Tanba sira hatudu iha sira-nia hahalok, sira-nia maneira oinsá atu reza. Maibé sira-nia fuan, sira-nia laran, ka sira-nia atitude dook husi sira-nia fiar ne'ebé mak sira iha. Sira reza, sira hasa'e orasaun ba Maromak, atu hatudu ba ema seluk katak sira ne'e ema relijiozu. Sira ne'e ema fiar-na'in. Sira ne'e ema ne'ebé mak iha Maromak. Ida-ne'e la'ós fé ne'ebé mak loloos. Tanba ne'e mak Jesus refere ba ema farizeu no eskriba sira kona-ba fiar ne'ebé mak sala ka maneira orasaun ne'ebé mak la loos ba Maromak. Jesus dehan tiha ona, ita atu fiar iha Maromak, ita atu tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak, ou ita atu moris iha Maromak nia grasa. Fiar ida-ne'e, ita tenke manifesta ka ita tenke hatudu iha ita-nia asaun, ka ita-nia aktus, ka buat ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Ita ko'alia kona-ba asaun ka buat ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian, ne'e relasiona ho ita-nia prezensa, ka ita-nia partisipasaun iha realidade moris, ligadu ho ha'u ho ema seluk. Katak ita-nia atitude ne'e kestaun kona-ba oinsá mak ha'u-nia prezensa, saida mak ha'u halo, saida mak ha'u ko'alia, saida mak ha'u hatudu iha ha'u-nia moris loroloron nian ho ema seluk. Katak ita-nia fiar tenke halo ita disponivel, ka disponibiliza ita atu halo di'ak, no atu sai di'ak iha ita-nia moris loroloron nian, iha ita-nia palavra, iha ita-nia liafuan sira, tantu mós iha buat saida mak ita halo iha ita-nia hahalok ka ita-nia asaun loroloron ninian. Pontu segundu, ita ko'alia kona-ba fé ne'ebé loos ba Maromak. Fé ne'ebé loos ba Maromak katak iha fuan ne'ebé mak moos, fuan ne'ebé mak loos, fuan ne'ebé mak di'ak ba iha Maromak. Fuan ne'ebé mak loos ka fuan ne'ebé moos ne'e katak sá? Fuan ne'ebé mak moos, fuan ne'ebé mak di'ak katak ha'u tau ha'u-nia konfiansa tomak ba de'it Maromak. Maromak sai ida ne'ebé mak ha'u bele garantia, ha'u bele tau konfiansa tomak ba de'it nia. Tanba iha Maromak mak ita hetan kbiit, iha Maromak mak ita hetan bensaun. Belun doben sira, kuandu ita ko'alia kona-ba vida santidade, ne'e relasaun ho buat saida mak ita fiar, ka buat saida mak ita tau ita-nia konfiansa ba. Ita ko'alia kona-ba fé. Fé la'ós de'it kestaun rona Maromak nia futar lia. Fé mós la'ós de'it kestaun kona-ba ita-nia orasaun sira ne'ebé mak ita hato'o ba Maromak. Fé mós la'ós kestaun ita kontempla Maromak nia palavra, Maromak nia futar liafuan ka devosaun sira ne'ebé mak ita halo ba Maromak. Maibé fé ne'ebé loos, ne'e fé ida ne'ebé mak katak Maromak hetan fatin iha ita-nia an. Katak Maromak prezensa iha ita-nia moris loroloron nian. Katak ita-nia moris loroloron nian, ita tenke manifesta Jesus ne'ebé mak moris, Jesus ne'ebé mak eziste iha ita-nia moris loroloron nian. Fé tenke manifesta iha asaun reál. Tanba fé ne'ebé auténtika, ne'e ligadu ho saida mak ha'u halo iha ha'u-nia moris, saida mak ha'u hasoru, no ha'u-nia reasaun sira ne'ebé mak ha'u iha wainhira ha'u tama iha esperiénsia konkretu ka esperiénsia moris loroloron nian. Fé ne'ebé auténtika mak fé ida ne'ebé mak ita hatudu ho reál iha ita-nia asaun moris loroloron nian. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba santidade. Santidade ne'e ligadu ho oinsá mak ita atu moris, ka maneira da vida. Maneira da vida ida-ne'e, katak atitude hotu ida ne'ebé mak ita halo, tanba Maromak ne'e hetan fatin ona iha ita-nia an. Maromak ne'e prezente ona iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba saida mak ida-ne'e importante? Tanba ita-nia asaun ka ita-nia atitude sira ne'ebé mak ita halo, wainhira Maromak la prezente iha ita-nia an karik, atitude sira ne'ebé mak ita halo ne'e mezmu ke ne'e di'ak, maibé ho intensaun ida ne'ebé mak para de'it iha ita-nia hakarak ka ita-nia vontade sira. Oinsá ida-ne'e bele akontese? Tanba ita halo hahalok ne'ebé mak di'ak, sein Maromak ne'ebé prezente iha ita-nia an, ou la'ós tanba Jesus ne'ebé mak ita fiar katak nu'udar Maromak nia Oan, ita bele halo di'ak. Maibé fé ida-ne'e la garante ita-nia salvasaun. Tanba saida? Tanba ita halo buat di'ak sira ka ita-nia atitude sira-ne'e, ita halo atu hatudu ita-nia prestíjiu, atu hatudu ita-nia susesu, atu hatudu ita-nia arrogánsia, atu hatudu katak ita buat hotu-hotu iha. Tan ne'e mak ita halo buat di'ak iha sá momentu ka situasaun de'it. Ita halo di'ak tanba atu hasa'e ita-nia prestíjiu, ou atu halo ita famozu, atu halo ita ema koñese liután. Maneira ka hahalok ida-ne'e mak la loos kuandu ita ko'alia kona-ba fé ka fiar kristaun ninian. Tanba ne'e, fiar kristaun nian ka hahalok ne'ebé mak kristaun sira iha, tanba fiar ne'ebé mak sira iha ba Maromak, hahalok sira-ne'e tenke propoin iha ita-nia moris loron-loron nian. Ita halo di'ak la'ós tanba buat hotu-hotu ne'ebé mak ita iha. Maibé ita halo di'ak tanba ita fiar katak Maromak ne'e di'ak. Maromak ne'e hadomi ita. Maromak hakarak ita sai di'ak. Ita halo di'ak tanba domin ne'ebé mak Maromak fó mai ita, domin ida-ne'e ita tenke hatudu iha ita-nia asaun konkreta. Saida mak ita halo ba ema seluk, saida mak ita hatudu ba ema sira ne'ebé moris hamutuk ho ita, la'ós atu hatudu buat ne'ebé mak ha'u iha, rikusoin ne'ebé mak ha'u iha, maibé atu hatudu ha'u-nia partisipasaun iha realidade moris, atu hatudu ha'u-nia fé, ha'u-nia an ne'ebé moris iha Kristu, ha'u-nia an ne'ebé mak moris iha Maromak nia grasa ba ema seluk. Ita halo di'ak ka halo karidade ba ema seluk, ka halo di'ak iha ita-nia moris loroloron nian, atu manifesta Maromak nia grasa ne'ebé nunka kurang mai ita. Ita atu hatene katak Maromak hadomi ita, no Maromak hakarak ita hotu-hotu soin ba ninia salvasaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba salvasaun, ka ita ko'alia kona-ba santidade da vida. Santidade ne'e ligadu ho buat saida mak konkretu, ka hahalok ne'ebé mak reál. Tanba ne'e belun doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e, testu evanjellu ne'ebé mak ita rona, testu ida-ne'e hakarak fó hanoin mai ita atu ita iha fiar ne'ebé mak loos ba Maromak. Ita tenke iha fiar ne'ebé mak katak fora husi Maromak, katak sein Maromak nia prezensa iha ha'u-nia moris loroloron nian, entaun ha'u la iha kbiit, ha'u labele halo buat ida. Segundu, vida santidade relasiona mós ho buat saida mak ha'u halo iha ha'u-nia moris. Katak ha'u-nia hahalok sira, ha'u-nia atitude ka ha'u-nia liafuan sira tenke manifesta duni fiar ne'ebé ha'u iha ba Maromak, katak Maromak moris duni iha ha'u-nia an. Fé ne'ebé loos mak halo ita sai umilde. Jadi presiza ita hatene katak ita-nia fé ne'ebé mak loos, fé ne'ebé mak maduru, fé ida-ne'e tenke halo ita sai umilde. Haraik an. Tanba saida mak ita presiza haraik an ka umilde? Atu Maromak nia grasa bele sai nakonu, Maromak nia grasa bele sai wa'in liután iha ha'u-nia an. Fiar ka fé ida-ne'e mós halo ita moris iha domin. Domin ne'ebé mak la'ós para de'it iha afesaun ha'u-nian ka egoízmu ha'u-nian, maibé domin Maromak nian ida ne'ebé transforma. Domin ida ne'ebé mak halo ha'u disponivel atu halo di'ak, atu sai di'ak iha fatin ne'ebé mak ha'u iha ba, la'ós tanba buat hotu-hotu ne'ebé ha'u iha, maibé domin ne'ebé mak halo ha'u sai parseiru iha ema seluk nia oin, hodi nune'e ema seluk mós bele sente Maromak nia di'ak iha ha'u-nia moris loroloron nian. Fé ida-ne'e mós halo ita moris iha fuan ne'ebé nakonu ho kompaixaun. Fé ne'e mós halo ita moris iha fuan mizerikordioza. Tanba saida? Tanba fé halo ita nakonu ho domin, fé halo ita nakonu ho kompaixaun, fé halo ita moris iha mizerikórdia nia laran. Fé ida-ne'e mak loloos, fé ida-ne'e mak halo ita bele simu grasa santidade Maromak nian. Tanba ne'e belun doben sira, ita ko'alia kona-ba vida santidade. Ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá mak ita moris iha ita-nia esperiénsia moris loroloron nian. Ita hatudu ka ita manifesta Maromak nia di'ak liuhusi ita-nia hahalok konkreta sira, liuhusi buat saida mak ita halo ba ema seluk. Ita harohan atu Maromak rona ita-nia orasaun sira. Maromak rasik mak transforma ita. Nia mak halo ita sai bensaun no grasa ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron ninian. Amen.